Arresursas Plus. In merito a sa cunferèntzia po s'imprenta chi s'est tenta martis otu de custu mesi in su Comunu de Carbònia, innui su sìndigu e s'assessori comunali a is servìtzius sotzialis ant ghetau agitòriu po sa farta de is arresursas po su Plus, pranu locali unitàriu de is servìtzius a sa personi. Ariseru est lòmpia sa rèplica de s'assessori regionali a sa Sanidadi Luisu Arru, chi at pretzisau ca is arresursas in su bilàntziu regionali annuali ddas detzidit su legisladori sceti cun sa lei de bilàntziu. In s'atopu de is Plus s'at a connosci su tanti po su duamilla e dexaseti a finantziària aprobada sceti e custu ddu scint beni is rapresentantis chi funt benius a is atòbius a su coordinamentu Plus, de chi fait parti finas su comunu de sa sìndiga Massidda. At assegurau finas e po sa sighida de is progetus inghitzaus. Funt difatis traballendi po is lìnias a ghia chi tengant in contu una programatzioni de tres annus chi is Plus ant a depi definni e funt cuncordendi puru su proponimentu de bilàntziu po meda prus annus. Polìtica de Igrèsias. Dificultadi manna po sa majoria in Cunsillu Comunali de Igrèsias. Nùmeru giustu giustus e atòbius de Cunsillu chi fatu fatu no lompint a su nùmeru legali. Su sìndigu Emilio Gariazzo, elìgiu in su duamillaetrexi, no tenit a disponimentu una majoria de sustàntzia. Funt arregistrendi de unu pagu 'e tempus su passàgiu de sa majoria a sa posta de giai tres elementus, Valentina Pistis, Giorgi Carta e Albertu Cacciarru. Su resurtu est chi sa majoria no tenit prus sexi cumponentis, ma trexi, cun su sìndigu, intamis chi sa posta nc'est apicada de noi a doxi. Est una majoria pagu segura, aguantada cun unu votu sceti. Is atòbius de Cunsillu Comunali ddus convocant sempri a merì tradu, s'ùnica manera de lompi a su nùmeru legali de noi cunsilleris. Noas de Alcoa. Dd'ant mòviu a innantis s'atòbiu chi fiat programau po oi intre is sindacalistas de Alcoa e su presidenti de sa Regioni Frantziscu Pigliaru. S'atòbiu dd'aiant pediu po arrexonai e agatai una solutzioni a sa dibata Alcoa. In particulari s'intentu est de punnai is istitutzionis a rennovai po su duamillaedexiaseti puru is illeviadoris sotzialis chi si bincint su mesi chi intrat. Funt unu duxentus is dipendentis chi arriscant de nci perdi s'agiudu sotziali. A custus s'aciungint is otanta operajus chi ant giai pèrdiu is illeviadoris. Is traballadoris de s'istabilimentu Alcoa pedint de essi postus in is polìticas ativas po su traballu. Trasportu iscolanu. Arisera mericeddu ant publicau sa graduatòria de is comunus chi gosant de agiudus po su trasportu iscolanu. Funt centutrexi is amministratzionis chi ant presentau dimanda e gosant de custa resursa. Prus o mancu sa mitadi at giai arriciu su noranta po centu de su tanti pediu. Is contributus funt aumentaus, at nau s'assessora a sa pùblica istrutzioni Claudia Firino, e s'annu passau eus scritu arrègulas craras po podi otenni is arresursas. Su trasportu est chistioni de importu po iscumbatai s'abbandonu iscolanu e assegurai su deretu a s'istùdiu. S'assessora at in prus fueddau de su bonu resurtu de su bandu siat po su chi pertocat su nùmeru de is partetzipantis, siat po su fatu chi is comunus ant giai otentu su noranta po centu de su tanti pediu. Eus Est una mesura chi emus assegurau e prus che totu chi andat a favori de is cussòrgias internas e cun is prus dificultadis po is trasportus de is pipius. Zona Franca, crasi sàbudu doxi de custu mesi a is cuatru in s'aposentu po is cumbènnius de su Lu Hotel de Carbònia, ddoi at ai un'atòbiu po fueddai de Zona Franca cuncordada de su movimentu polìticu Unidos. At a pigai parti a sa dibata su deputau Mauru Pili. Su moderadori at a essi Lutzianu La Mantia. Sa Zona Franca, dd'arregordaus, aiat a podi agiudai su territòriu a ndi bogai unu pranu cumpriu de s'assètiu po s'ìsula.